Biyang di tao. Virgie, apay ngagluluwa ka? What? Malagip ko lang amin tinapalabas. Tinapasama ka dagiti dadakkel ta. Friend, Kaslang kupit ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtang ninanang ko. agpadata friend. Agpadata iti marikrik na. Agradwara ko ni iti kolehiyo, Ivy. Nagsayaat kat kuman na si bibiyag pa iti inak. Tapno maimatangan na ti panagradwara kon. Babaan ti ado at tulong mo, Ivy. Agyaman na, friend. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adata, friend. Agpadatan nga ulila. Iso adata nga rutirumbang agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ginawa. Best wishes, Virgie, my friend. Ay na. Thank you, Ivy, my friend. Oh, at ti diplomat. Sikat ti pangisagot nak iti daytoy. Thank you, my friend. Patpatgan ka unay agayim ko. Patpatgan ka mat, Ivy. Agyaman nakmanan. Jak tumao mga agyamyaman kan ka. Tano saan aga po iti ado a sakripisyum. Saan ko amagteng ti kastoy. Sa anak ama kaadal. Adun ti utang ko anay bag anakam kan ka, friend. Di mat nagsaritaan tan di maipapan iti dayta. Lumakasapul kan iti trabaho, siyak mati sumublat nga agiskwela. When Ivy. Iso adi kagyamyaman, ta siyak tumot ti pagadalem. Talaga akas ta ti aramida, friend. Alakit, good luck ka data adwa, my friend. Okay, agawid ta nga rodan. Agor-ura yung ti landlady ta ije boarding house ta. Nagluto ka no iti pagsasangwan tayo. O sige nga, road friend. Pagyamanan mi met dagiti ado a bendisyon nga ipapay mo kada kami, Apo. Daytoy nga rod ti dawat kan kararag mi. Babaan tinagan ni Apo Jesucristo nga Apo kan manupot mi. Amen. Mala, magantayon babalasang. Pasensyaan yun ti basit alinutok. Anya abasit, nagadunto pa Nana Flavia. Basit la dayta. Daytan ti regalo kan ka anagraduar, Virgie. Agyaman ak Nana Flavia, nakaanos ka unay kada kami itigayim ko. Amok akailiw yun ti maadaan iti ina. Iso ano adda parikot yu, babalasang. Di kay agbain nga umasidag kada kami iti asawak. Nana Flavia. Oops, awan tag sangit. Sango ti grasya tayan tayo. Ay, hunay kayo lakit din nga ubing. Malalala, mangantayo kit din. Agrag sa kayo kit di. Maudin ton ni tatayo. Ta sigurado ang marabyan manen asumangpot da itay. Napan manen si Mukmon iti arak di ta kaaruba. Virgie, nakalpas ka ti panagadal mo. Aklunan nakmat nga taytan. Janos. Awan mo't nga tanti pambar mo. Janos. Adda pa'y responsibilidad ko iti biyang. Anya? Jagayim ko tinang paadal kanya. Isu nga itata nakaturpos akon. Tulumak matigayim ko. Tapno makaturpos mat akas kanya. Saan ta pa'y mat nga agasawa? No bilang lang. Agayan ayat talang. Tano nakasagana kanton, apay kasar kanya. Isunton ti panagsimpata. Ha? Saan ka apilitan? No di mo pa'y kaya ti makikalay sa kanya. Iso ha, please. Aklunan na kuman. Janos. I love you, Virgie. Janos. I love you, kunak. Sige man langan. I love you too, Janos. Agyamanak. Promise, di kanto paldaangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Friend, nakapasa
Nagaanaan unay ti Diyos ka data, friend. Wan, friend, agsapulak adagos iti pagtrabahwak. Tano addan trabaho, ag-eskwela kamatan. Kumusta ti panagadal mo, Ivy? Mayat mat, friend. Iso na lang takas la maikawaak. Maikawaak nga giskwela manan. Kunak no siyak ti kabakitan kada kami nga agkakaadalan. Ngam saan mo't kayam. At dapay bakbakit ngam siyak. Kasta aya, awan mat ngamin binakitan kanlin na kayan iti eskwela, friend. Basta interesado ka lakit di nga agadal, makaturpos kan tulat na. Hello, Janos. Hello, Virgiani. Agkita tayong ton madismiss ka iti trabaho. Mabalin? Ha? Sige. Agyaman na ka. Sige. Awagan kan tumanan ninton madamdama. Bye. Bye. Kastoy gayam tirik na ti maaddan iti nobyo. Naragsak na addalaok na apanagdanag. Naragsak, takas kini Janos tinagbalin a nobyo. Ay, madanagan akman. Tamang ano. Nulukwan nakto lang. Ay, nagtaar. Kan padak a professional ni Janos. Saan amaliklikan nga adu dagiti agusto kan kuana. Sapay la kumata di nakto alilawan tinubyo. Siyak to kumalaang ti ayatan na aginggat inggana. No kasta. Saan pa nga mo di gayem mo? Di maipapan ka data? Saan pa'y tamabainak amang ipod no? Apay nga eh. Sa anak kasagana, Janos. Mabainak. Iba inak? Kasta ka di, Virgie? Ni, saan? Adda ngamin saritaan mi. Asakam to la makinobyo, no agpada kami nga da trabaho na. Anya? Virgie, nagpintas ka talaga. Kaya amo ka na singpet ka. Agyaman na. Uray si ka. Amok anasingpet ka, Janos. Dakkel ti panagtalagkoken ka. Amok adinak to paldaangan. Amok adinak to pagsangitan. Kandinak to isukat iti sabali. Promise. Si kanto lang ti ayatek. Aginggat tong palbiag ko. Ang mga no makakita kanto iti napimpintas ng siya. Ket panawan nakton. Saan to ang mapasamak te kasta? Jack maaramid day ta. Agbayad kan iti tuition fee, IB. Aha. At iti pagbayad mo. Ha? No kasta, nagsweldo kan, friend? Wen, iso nga agbayad kan iti tuition mo. Agyaman nak. Ngam, sobra da ito ya. Alan, idulin mo. Tanaimbag lang adda ka utom no ma-short ka iti allowance mo. Ay, agyaman nak, Virgie. No idilig mo itititid ko kan ka iti nga allowance mo. Adayo adakdakkel tititid mo ita kanya. Siyempre, dakdakkel ti sweldok ita. Ngam ti sweldom iti ka sales lady. Agyaman nak, friend, ah. Talagaan na ayat ti apo ka data. Tauray kas tila ang ti trabaho kidi. Na isakripisyok matlat ti panagadal mo. Isa nakagraduar ka iti kolehiyo. Wen tanalaing kamot ngamin nga agdiskarte idi. Agasom da ita. Dandan ni sursurom amin iding am-amom. Tapno isponsoran dala ang ti panagadal ko. Wan dakkel at tulong dagi jay, friend. Wen, kat da ita ti pagbilibak unay kan ka, friend. Nalaing ka nga agdiskarte. Sikat tinang ipamuspusan iti amin. Iso nga ita, subadakmet nga rod dagiti ado a sakripisyom. Tapno makalpas ka lang iti panagadal mo. Thank you latan, friend. Kasar nga rodo na pare. Anyat kukum ngay. Mapapanan titawan. Adayo pa'y amang pasamak ti kasta, pare. Anya? Ni, apay ngay. Nobya mo hindi nabayagan nga inararam mo. Saan? Uwan, pare. Ang awan pa'y ti saritaan mi akasta.
Mabayag pa ang mapasamak na ita, pare Jane. Madlaw ang majinubiyam, pare Janos. Na minsan la nakita. Ngam nadlaw ko ang natal na babae. Nasingpot siguro da dyan niya. Wen pare, talaga na singpot ni Virgie. Na ang babae. Kwarta man, bakit? Pangarabatam iti kwarta kato. Ay, bakit mo? Damag, napailang. At nagkatanga ka. Arak manan. Saan? Sigamit. Kita ma, nakainom akon. Pangaramatam nga rod iti kwarta. Basta, na, dahil magaso. Awan, nagbayad ak ngamin iti city services. Kan kabaybayad ko iti buwisto'y balay. Aniya, naipos manan. Abay, naipusin tayo abang. Manumutlat maalalak nga abang dito'y balay ngay. Kat duamot la ak kwarto ti papaabangan ta dito'y balay. Mas dawak ngamin kan ka. At damat permit nga agpapabang. Gam di mo pala ipangato ti abang. Dagi siya, dua pa baya border ta iti may sa kwartaw. Kaasida nga rod. Ang mumat nga ulilan ademang dagi jay nga agayam. Ikat, may salamat na dyan may sa. Ni Burje, dakilan ti sweldo na. Regular pa yan, iti pag-isursuruan na. Sana ya? Ngam iso ti mang papaadal ijay gayam na. Simublat mat nga agiskwela ni Ivy. Agiswila pa ilang amin ko bakbakitanan. Apay aya apakibiang am ida kato. Kasano diyang pakibiyangan? Kung nagbasit mo labang na dito'y balay. Awa na, malugi ta. Ipangatom ti abang ta. Awan da ita asi-asi. Isudakit di at imasyan kada ta. Tagpado ta ngawan trabaho na. Kato. Amom, friend. Nakaragragsakak na si Katikaduhak. Mapukaw ko amin nun basta saan na si ka, friend. Uray siyak, Ivy. Patpat gan ka unay agayam. Kaslakap sa atin ti pangibilbilangakan ka. Kasta akmet, friend. Adun dagiti nagdaldalanan ta. Doon niya ti masapul ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay ko mataging gatong palbiag ti kastya pa nagtintinulong ta, friend. Wen, Ivy. Day tamat ti kanayon nga ikarkararag ko iti apo. Ivy, adda ipudnokan ka. Ha? Anya day ta, friend? Friend, sorry. Ngamyak kaya tagilimad kan ka. Iso nga ibaga kon tagpaiso. Kat sabay ko mata maawatan nak iti daytoy. Sorry. Ngam inaklon kun tinabayagan nga agdatdaton kanyak, Ivy. Ha? Sorry, friend. Adda tulagan ta. Asata lang makinobyo no agpadatan nga adda trabaho na. Diyak na kauray. Ivy, kagura na ka di. Sorry, ha? Apay ko makagura ka. Agpaiso? Saan nakakagura, friend? Saan? Apay kumaguraan ka, katawan mo't dakes nga aramidam. Nahustuan ka ni iti edad. Saan ka nga ubing tapno parita kit din ang makirelasyon? Win ngam adda saritaan ta, friend. Syaktiin mo na anang dadaol iti dayta atulagan ta. Ay, okay lang dayta, friend. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Isa maawatak dayta. Basta na niya ti pakaragsakam, suportaran ka. Iso na lang ta. Ay, may ikaw akon a friend. Adda nobyom. Ang mga no napatpatugton dyan nobyom ngam siya kagayam mo. Dait na ti saan to ang mapasamak, friend. Mapukaw kunti amin. Basta saan asi kaagayim ko. Patpatgan ka unay, friend. Pat
Patgan ka mat, friend. O ato yung tibayad ko iti abang mi itaabulan, Nana Flavia. Agyaman na, Virgie. Ne, sobra matay toy. Una na, nayuna kong ti abang mi, taadamot yung trabaho. Nababaunay ti abang mi asing singirin nyo, Nana. Sa anak mo't ngagpanpanayon balasang ko. Ay na, no anyaman ti mang mangagyukin ni tatayo akato. Di yu ikaskaso balasang ko. Amuyo matan ti ugali na. Sumanao no kasjay ang makainom. Paspasensyaan nyo lakuman. Pudno mat nga mi, Nana. Nagbasit ising singirin nyo nga abang mi. Kinapudno na, mababain kami ti gayem ko. Ngamin, adun ti na itultulong nyo kada kami. Ken, uray ti kadwa mi nga agab-abang. Madlaw nga agim-imon kada kami. Taapay kano anagdakkel ti singsingirin nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laang. Ay na, talaga mo't adakdakkel ti abang da. Tanalawlaw nga amang ti kwarto nga ab-abangan da. Idulin mo kitin, balasang ko. Alaan yun, Nana. Basit matlatiin na yun ko. Kwartayo mat. Ha? Sigurado ka? Wan, Nana. Ala ket agyamanak nga rod. Naimbag mat, tana regular kagaya man iti pagadala na pangisursuruang balasang ko. Wan, Nana. Ngunay day ta na panagpagwapong pare. Itay ka pa'y laas sumanagaysay. Ha? Amom, makadlawakan ka. Anya manin. Sika talaga. Manipod at denobyam. Kanayon ng tipagwapom. Uy, inspirado ka niya. Agtal na ka man. Rugyan nak manin ha. Intaman langan. Bisin mo la dayta. Us! Mapantang arudan. Anyamat din na ngayatam itinobyom, friend. O muna, nasingpat kan na anos. May katwa, man nakaawat. Kan may katlo, syempre, pogi. Talaga lang, ha? Nabayag ka din na nakadkadwa mo ano nakuyukuyog mo dahil siya lalaki? Wan, agad-adalak pa'y laang idi. Napingatan nga agar-aram kanya. Katno apay anak ko nakaman nakaawat. Naanos anaguray. Sigurado ka anasingpat dahil siya'y? Amangan mo't no italaang. Tado ti kakasta lalaki itan, friend. Ti amom nasingpat. Ngam singpat kita blagayam. Ngam inton na aladan ti kay kayat da. Amangan no agbaliw dan. Saan mat siguro, friend? Madlaw mat anasingpat ni Janus. Kat inyam amuna kan kadagiti dadakkel na. Saan pa'y? Kan uray no ibaga na dayta. Manjak pa'y mat Ha? Sa anak pa'y anak kasagana, friend. Pare, na-research kun iti FB tinubyam. Talaga kayang anapintas ka. Oh, Kat. Nag-friend request ka ko man ha. Mabayinak sa? Pagbainam ko ma. Kit agbalinton ako marim da jay. Nya? Siyempre, ay kumpare ta. Pare, tinawag ta. Iso ang mare. Kunam tumutin ni tinobyak ah. Ha? Ayaw na niya. Janus, awan ka di tikabsat na balasang. Sika talaga. Igaraw mo man ang tikinasutil mo. Ang mga nuad da kaingas na kabsat no. Awan, agmay-may salang ni Virgie. Jay kayim na. Agam jak pa mat nakit-kita ti kanayon ng istoryahan kanya kagayim na. Gayom? May mayat no kabsat na. Ta sigurado anapintas mat lang. Awan nga rot kabsat na. Ngayon ba yan? Tadya ito gayim na tiyak mamukan ka. Napintas nga tamat akas kan ko ano. Diyak mo ha? Ang mamuam to pare. Diyak pa yung amin nakit-kita iti personal. Papanantahan? Agpasya tayo di balay. Anya? Allah, saan? Sa anak pa'y aredihan. Di kagdanag. Awan da iti dadakkel ko ita iti balay.
Nagbakasyon da di probinsya. Ha? Ipasyar kay di balay. Tapno makitam ti balay mi. Sika, kaputad dalugan nun. Tila pang-ipanam kanya ako na. Kaya't ka lang nga ipasyar di balay. Mabiit ta lang. Dito iti balay mi, Virgie. Dito'y gayam. Naimbag kayo pa'y tadabalayo. Ngamda kami nga'y. Agab-abang kami lang. Basit lang ti balay mi. Sana balin tinapatag at dapag na edan nyo. Asaan kayo nga agab-abang? Uwan matkit niya. Nanginangagpaiso ti abang itan dito'y syudad. Ado nga minan dagiti umagnaed dito'y. Nang runa, dagiti estudyante. Coffee? Tea? Or juice? Anyat kahit mo? Orean niya. Sa anak pili iti mainom. Arak? Kahit mo? Anya? Sika Sa anak nga inom iti ara kanya. Joke lang. Agam no kayat mo? Adam mo red wine. Saan? Okay nga Rod. Mabit lang Tagtimplak iti inuman ta juice. Agawid ako nan. Madamdaman ton, Han. Itulod ka ton. I love you, Virgie. Janos, inarakop nakmatan. Sorry, Han. Ngamdya akong magawidan tiriknak. Janos. Ay, etan ka, Virgie. Saan, Janos? Sorry. Ngamdyak kaya't amailawan ta. Sapay kumata saan aday tati pangguraam kanyak, Janos. Okay. Ladingitag. Ngam nagpailuyo sa itiriknak. Labia, nakitam di nakita. Anya man ang tinakita malaklakayan. At damot nakakutsay anang itulod ni Berje aburderta. Kat anya kumaita. Umampang samot tanda di aburderta. At damot kun ditulod kuanan kat nakakutsipay. Agtal na ka. Inton kwan mangagda ka. Ubiyo na nga tanday jay. Asawain dan samot ni Berje. Ken bak nang nga tadya mga asawa. Ay, barupay nga taday jay. Amangan no damo asawa na. Amangan no kabit lang mo ni Berjay. Ay, nakado ka manen ako nakato. Na. Day takot nga min, ti paglaingam. No, da makitam, tila pagturturungan ti panunot mo. Advance unay nga min, ti panunot mo kay. Sapay pasig a negatibo dagiti ibagbagam. Kahit basol ay ati agdamag. Agdamdamag aklang mait. Ay na, saan ka nga agdamdamag? Agpugpugto ka. Ikikam iti dakas akay papanan dagiti amin a makitam. Nang rona no may papan ka dagiti babalasang aborderta. Kauray si kamag. Nagsasaw ka. Kaslawan ti pakababalawam. Apay na saya at ayamit tararamidam. No may papanan ka dagiti ababae. Agpudot kan. Espesyal ngamin dagiti ababae kinkakait. Saan mo akap kapin? Ano dagiti? Ipakat mo manan ti kinaman naging bubukod mo, kato. Na. Kakaasyak dagijay ababalasang. Tamaasyanak iti kasasaad da. Awan ti kabagyan da ditoy. Kasla di mo amo ti pakasaritaan ti biyag da mo. Rumarak. Papanamanan. Nakagpagay. Di ka manan agbartag, kataw, Depende Ay, unay lakit din day tang asawak. No kaano alimbakay, isumot ti panagbalin na nga Saan mo't asigod akas tiyay? Ay, sakit ti ulo. Hello, Virgie. Hello, Ivy, friend. Ayan mo, Rabin. Di ka kadipay agawid. Ay, sorry. Jackmot na i-text nga agpaisun. Ada gayam dito internet shop. Ada research ko dito Ha? Kasta aya. Sige, anyang oras nga agawid ka. Harabihin to siguro, friend. Past 9 siguro. Mabisinan ka ditan, friend. Saan? Nagmerienda kita Okay nga ron. Rumor kami ita kini Janos. Makilugan kanton nga agawid. Apag iso amalpas kanto matan. Okay. Agtext sakto nga ron na nalpasa kon. Oh, adtoy, Han. Ni, apay da ito Nangitik out akon para itigayam mo. Anya,
Agyaman na ka. Kasi mo gayam mo. Anya, mapantan? Unjanos, na-text ko matan tigayam ko. Dagasan ta iti internet shop nga ayan na. Ay, agyaman nak. Na-save ti pagtaksik nga agawid. Ivy, friend. Aywan, isa ni Janos. Han, ni Ivy. Tipat-pat ka ko na yagayam ko. Hi. Hello, bayaw. Ah? Bayaw? Wana, takas lakabsat ko ni Virgie. Iso bayaw ko nakon kan ka. Anyan. Narabat gayam to'y gayam mo, Han. Ay na, iruwam mo ti bagim dito'y gayam ko. Tatalaga akasta na. Good morning, pare. Oh, kastamat, pare. Ayun gayam, pare. Sapsapulin na kanibus ito'y. At dan sa ibaganakan ka. Kasta? Mapankantun, iti opisina na. Uen, pare. Apag iso. Ado, ti papirma ka ni boss ita. Ayun, pare. Nakitak di inyapload mo. Asino di may sa akadwayo a babae? Ni Ivy. Ti gayam tinubiak da jay, pare. Ha? Iso ka di day jay ti bagbagam a best friend ni Virgin. Uen. Kinapudno na. Idilakal man ana amok iti personal ni Ivy. Nagpintas matgayam, pare. Ang padadaan na pintas itinobyang. Pare, mabaling. Ti? Ti agpapansin, igay-gayam tinobyang. Yung amunak man mat. Loko. Timing mo ta. Saan kami pa'y unay a close? Bayam. Ano makasiningad kon. Isunton ti panangyam amoken ka. Tanong ita. Ay sus, mabahinak pa'y mo ta. Isa timing. Friend, bilibak mo tititipom iti may sa lalaki ah. Oh, apay ka di manen, Ivy. Mabalinan. Ti? Ni Janos ah. Mabalinan aparakan ka, friend. Pasadon. Anya? Pogi lang arudan. Matchupay. Ngam, madlaw nga agjijim ni Janos. Sexy body nga minkat. Wan, mamindwa ka no amapan ijay Jim ni Janos. Kan siyempre, gid-gid tanan iti diet. Isumot lagayam ah. Ay, isumot la saan nga agsidaunay iti karne. Natang titinira na. One friend, talaga a vegetarian ni Janos. Mayat nga rod. Manmano ti lalaki agasta, friend. Day tangarag tinadlaw ko kini Janos, Ivy. Disiplinado iti bagina. Mapili laang dagiti ipapauneg na. Health conscious nga rod. Ano kasta? Imbagamon, friend. No kasta. Puno nga adan nobyo, jagayo mo, Ivy. Wala na. Ay napasensya kan balasang ko. Tila pakibibi ang akbatan. Ang concern naklaang ngamin kada kayo. Tasaan kayo nasabsabali kanyak. Taga ano nga, iday di anobyo na balasang ko. Pada nakadimot lang agisursuro tinobyo na. Saan na? Pribado akumpanya tayan na. Sa bagay, nahustuan mo tan iti edad. Agpada kayo ang nahustuan iti tawan. Agad-adal ka pa'y laang magbalasang ko. Wen nga rod na. Masapul ang makaturpo sa kiti panagadal ko. Una, ipasdak mo kit di agadal. Tuladom di gayam mo. Asala na kinobyon, idinakalpasan iti panagadal na. Kun, nakastrakan iti trabaho na. Wen na. Day nga rod ti pagbilibak iti gayem ko. Takinapudno na. Nabayag ang nagaram day di alalaki kan kwa na. Agad-adal pa'y laidi na. Itala nga inaklon na. Wen na. Naanos mat nga ron day di alalaki balasan ko. Wen nga rod. Barang di nang tulok kung ti gayem ko Amom, da kayo iti gayem mo ti mapampanunot ko no daduma. Ha? Apay na. Kasanun tungatan no makiasawa kayon tun nga agpadpada.
Kapilitan nga agsina kayon ton. Ay, sapay ko maata din tumapasamak day tanana. Ngam posible ang mapasamak ti kasta, Ivy. Malaksid nagbakbakat kayo abalasang ijay gayam mo. Nana, Siyempre, no makiasawa kanton, yawid na kan ti mga asawa kan ka. Kastamot kin ni Virgie. jak amo ti sungbat ko iti day tanana. Basta ti amok, saan kami nga agsina iti gayam ko? Hello, Han. Oh, hello, honey. Umayak dita ita. Ada ginatang ko apang rabyan tayo. Saan ka nga gluto? Ha? O sige, sikat yung makaam mo. Han. Oh, apay? Anya nga oras nga umay ka? Ita na. Honey, favor, please. Oh, atay pagatang mo? Awan. Dagasam la kuman ni Ivy iti pagadalan da. Dismissal na ngamin ita nga orasan. Gusto ya. Sige, awagang mga rudhan. Ibagam taurayan na kiji pagadalan da. Okay, Han. Agyaman ha. Urayak ka no dito ni Janos, kung natigayam ko. Umay ka, Ivy. Deji kaya man. Wen Janos! Naibagan ni Virgia kastoy nga oras ti dismissal mo. Wen, ala, nakababainan. Sinukunak pa yan. Wen, tamapanak mo't lang amin iji boarding house yo. At da ginatang ko apang rabyan tayo. Nagitik out ang iti restaurant. Agsasango tayo nga ag-dinner. Ha? Ne? Apa yan, Janos? Agloko mo tilugan ko, Ivy. Ha? At dagayam Photoshop dita. Ay, naimbaglakit din. Ta dito'y tinakadadailan to ilugan ko. Pasensya ka na, Ivy, Mabit lang. Mapanak bit dita talyer. Mangkita, no adda maayabak amang repair itilugan ko. Ay na, pasensya ka na, Ivy. Napasubo ka na nagnag na. Nairanamot na nagpalya tilugan. Bad trip na diyalugan. Okay lang. Anya nga rod. Amang ano kayat nanti masukatan. Kumangarod, hanggang mawan pa yung budget. Dito yung tipagurayan tayo iti taxi. Okay, Janos. Ay! Tibag ko! Tiyawanan ba yung manipdot? Ulay nak dito! Hoy! Janos! Ganad ka! Adto yung tibag no, Ivy. No, kasta, nakamatam day dyan manipdot. Apag isungat na nakita ka, pulis. Iso nagpatulong nga kadakwada. Ay na, makapadanag, mat. Di mo la kuman ka ng kamat, itay. Nakabutbutang. Amang ano si kapay di may sagmak. Agroan to gidya tataw. No dita ikan ida iti pagnakman da. Kanayunan dan. Iso arumbeng lang kinaramit ko. Pare, papanan nyo. Ay. Apay ang magmag na kayo. Nasayata nakita da ka, Jade. Ay, magdadahil nga tilugan ko. Tas na ayo. Ano, lumugan kayo. Naitulog kayo. Papanan nyo ayo. Ay, ije man boarding house da, Ivy, Jade. Sige. Umay kayo nga ro dun. Virgiani, ada kadwami asimang pet. Katrabahwak ni Jade. Hello, Virgie. Hello. Agyaman tenlugan mo dagito'y dua. Awan anyaman na. Napintas gayam talaga tinobya ti gayam ko. Ha? Kastamat tantoy gayam mo ani Evie. Pagpada kayo pintas. Thank you. Ala, agsasango tayo namang rabi. Sanan bro. Agawidak man ten. Tadaw pa'y aramidak iya balay. Agyaman aklangan. Hello, Ivy. Ayan mon. Maluman, friend. Friend, awan pagluganak nga agawid. Mabalin ka di adagasanak manan ni Janos. Idagasnak ni ta boarding house ta. Ah? O sige, mabiit lang ang tawagak tinobyo. Rabiin, awan pa'y lang ang dagiti doon. Ay,
Madanag mat dagiti ado. No muna katjak makontak dagiti cellphone da. Amangan kit di no nakasalaw damanen iti managdakdakas. Ay na, sapay la kumatasaan ako. Adda nagsardeng alugan iti batong. Isuda siguran dagita. Ivy, apay anarabyan ka. Ayan ni Janos. Ay, nagtaksi ako na nagawid. Nadadaol man ng tilugan na. Anya? Nagbati ni Jano si auto shop. Bambantayan na tilugan na matartarimaan, friend. Ha? Ay na, naimbag man, taadda pa ilang open a shop iti kasting oras. 24 hours samot na siya shop. Sige, tagsukatak biit, friend. Ituloy mo di maturog. Kinapudno na sa anak pa'y ang naturog. Inururay ka. Kasta ka di. Ay, pasensya kan, friend, Ay, naturog ako malatan, Ay, kasano ang makaturog ak nagdanda nagakmat, Ivy. Di kay makontak ni Janos. Ay, sorry, friend. Na-empty battery ngamin ti cellphone ko. Kat ni Janos, talaga ka di anak ka off ti cellphone na? Tsaka mo, ngam kasla na ibaga na empty battery matlaang. Kasta ka di. Ala, maturog tan, friend. Sige, ang mangan ka pa'y Ay, sanan, nabsugak. Nagmerienda ak ngamin itay iti pagadalan. Hello, Janos. Hello, Virgiani. Adaw ti Mino Sabado. Kadwak dagiti katrabaho. I-treat na kami takin ko kay ti kumpanya. Sumur ka? Ay, kwa. Adamot na ira na a seminar ko iti day tangal daw, honey. Kasta ka di? Pasensya ka na niya. Okay nga rod. Maawata. Amok ang maawatan na, honey. Wen. Sige nga rod. Taituloy ko kay Tararamidan. Bye! Bye, honey. Di, kasano itan, pare? No saan asumurot ni Virgie? Sigurado nga rod asaan mat ang makasurot ni Ivy iti outing. Mabalin, pare. Ha? Anyat kaya't masawan. Di, awisan ni Ivy. Awan mo't klase ni Ivy iti Sabado. Mabainak sa, pare. Bayam, siya ti mangibaga. Awisak para kan ka. Oh, sige man nga rod, pare. Bangarang igay ton, ti pangaklunan na kanya. No aklunan nak ni Ivy. Agblong atak, pare. Anya? Wen, pare. Agpadan anapintas dagiti nobya tano ka. Alala, di ka pa lamang namnama. Tanasak sakit ti mapaay, pare. Laglagi pa yun. Agar-aram ka pa ilagan ko na. Ha? No bilang tawang gasat mo kan ko na. Masapol nga klunam dayta. Bagbagam tuman dagijay dua babaya border mo bakit. Apay manan ayala kay. Paritan man ida ngagpastrag iti lalaki diti compound ta. Kat, apay aya. Anya ko matipakibyangan ta iti dayta. Kat agbaybayad damat iti abang da. Sa nga ili da nga road, di da kat pastrakanan. Iparit mo nga raud. Idi damaw. Nagululi makaalang. Pinalabas ka ti kanayon nga isa sarong karje nubyo ni Berje di tao. Ngumita, ay, duwa damot tayo. Pati ni Ivy, adamot tumboy, akaayan-ayat nan. Agar-aram pa'y laday jaykin ni Ivy. Saan nakanupay ang nobyo kunana? Wow! Imposible Kan anya ko matipakibiyangam kadakwada aya. Kan maysa, adamat nakamdan. Amudan tinasaya at kan saan. Patsyak asaan ang mailaw ang dagiti border ta. Di ka kadimadanakan lakay. Sana dahi tati pampanunutag. Di uray man kaagsikog da balasang, awang pakibiyang kadakwada. Basta jak kaya at adito iti pagaramidan da iti kalukwan, tamalas ti kasta. Malasin da kato'y balayain. Ahaw, jak mo ipalubos Ijerwar, ti pagampangan da, saan aditaw. Unay matikas ta sa umon lakay. Nakasingsingpet the chicken Ivy.
Kasta ka tibagbagamon. Kaya agpay sumot ti bagbagak. Ay basta ibagam to timbagak. Nusanda nga agtungpal iti kayat kaw. Nasaysaya at apumanaw dalangay. At to'y bay, Jade, agsyat ka. Thank you, bro. Ano ba ni mainan? Oh, Nabarta ka ni Jade Janos. Di mo ikan iti inuman na. kabaylan na dayta. Saan ka di, Jade? Kabaylan bay? Talaga mo. Kabala. Sige. Bukang pa tibaso, pre. Ala, uray lang kidaman iti nakaro abartak na. Kabaylan na dayta. Ang jingle. Kuyugan kan, tani. Di mo kabaylan ti magnasiksi ka. Kabala, pre. Ops! Oo, anyan ay. Natumbakan. Nakaturo ka na dagos. Wait nga ron. Ipaidak pa lang dito at idog at ugaw dito cottage. Talaga ka di asan tayo pa yung agawid? Saan? Nabartak ti driver. Masapa tayo kanon no bigat nga biyahe. Anya? Umiyan tayo dito resort. Alag pa ti cellphone ni Jade. Tama nga numaragrag na. Hello, Ivy. Ayan yun, friend. Friend, saan kami ang makaawid? Masapa kami kano inton bigat na nabartak ti driver. Nakaturugan. Anya. Kat, pagturugan yung arudan. At cottage siya pagturugan mi dito'y friend. Ah? Kasta ka di? Kat, ni Janos. Okay mo't ni Janos? Ibagam ta saan unay nga aginom, ha? One friend. O sige nga Rudan, friend. Agan-anad kayo dita, ha? Bye. Ay na, si makit man ti sikat ko ang naglaba. Ay na, ay nagrigat ka ti bumakutan ay Ha? Ano ten sabat lukan ti nobyo ni Virgie day jay nagsartang iti batog. Ne, iso ngagpaiso. Tay nobyo ni Virgie day chay. Apay may. Katrimwar matan ni Virgie anapan nagtrabaho. Hindi na nga taam mo, anapanan nagtrabaho ni Virgie. Ay, sabagay, at damot kit din ni Ivy ang madanon na dita. Agsangsangit ka, Ivy. Aping agsangsangit ka, nakaarakop ka niya, friend. Awan, friend. Malagip mo man yung tinapalabasan niya. Friend. Ala, maturog ka kitin. Rabiin. Maturog tan, Ivy. Di ka agsangsangit. Tama iluyo sa kla. Hello, bro! Ikasukuno ni Ivy. Tayin tayo mga nitirwar. Anyo? Sa dutak ko mo rita, bro. Anya? Ay sus, di ka agsadot-sadot. No kaya't mo magunod ti ayat ni Ivy. Di nakmat lang amin aklo na nun, pre. Kat aganos ka. Di ka maupupay. Di ka maumuma, pare. At daki di nga ipakitam ti kinaanos mo nga agarang. Tapno aklunan na kan. Dagasanta, tasyak ti makamugan ka. Tulungan ka ni Ivy. Sige nga, Rod, bro. Pasensya ka na. Kadagito'y laang matkit di abulan abisi at. Well, di ka madalagan, Virgie. Maawatak man ka. Oh, Kat. Kumusta ang dagita doon? Dito eh. Nakaragraksak na nga ko'y kuyog. Umapalak nga ron. Ngayon, okay lang. Janos. Sige adapay papanan mi. Bye. Bye, honey. Ay, mababain ako ni itinobyo. Tunggal awisan nak arumon. Mairanamot nga daramida. Ngam sa nabali. Itala ang abulan daytoy. Ingkag sumaruno, pasangok ton. Apag isuntumatan ang makaturpos ni Ivy, iti panagadal na. Makaturog ako. Ha? Indumog ng Janos. Talaga ka di akasta ni Jade tunggal mabartak. Maturog adagusan. Well, nalaka matamtama ni Jane.
Saan nakas kanya? At adumot nga amang ti ininom ng amsik. Saan mo't ah? Ay, mabit lang ah. Bayad akong tibil niya. Tarumor tayong dito club. Best wishes, Ivy, my friend. Thank you, Virgie, my friend. Congratulations, Ivy. Thank you, Jade. Congratulations, Ivy. Agyamanak Janos. Ala, celebraran tayo ti panagturpos mo. It all you can ah. Syakti tayo ita. Agyamanak manin Janos, ha? Nakasaysayaat kayo amin kanyak. Agyamanak iti ado a sakripisyo yo. Oh, rugyan tayo nga rodon ti mangan ah. Okay. Excuse me. Ivy! Anyat mapaspasamak iti gayong ko. Amangan no din na magustuhan ti taraon. Tinasayat, surutan Virgie. Ingka alalayan. Ivy, mabalin ka di. Ibagam ti pagsangsangitan. Itay ka pa'y aso manangit. Ngam di mo mat ibaga ti parikot mo. Rabiin, paturog tanton. Ngam di ka pa'y lagsaon. Please, di na kumamat pagtanagan. Virgie, friend. Pagkawanan na kuma. Dagkal ti basol ko kan ka. Ha? Anyat kaya't masawan? Masiko ka. Anya? Sino ti amati si mo? Kat lakyan matyagar aram kan ka. Agsao ka, Ivy. Asino ti amati si mo kunak? Ni Janos, friend. Anya? Pagkawanan na kuma. Nailaw anak. Nagbasulakan ka, friend. Traitor! Virgie! Virgie, pakawanan na ko ma. Naglakatagkid daw iti pamakawan. Ngem narigat ti basta mamakawan latan Janos. Nang runa no tinagtalkam at tao ti mang traitor kan ka. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanyak. Nanaumakan kanyak. Apay at tipay mismo agayim ko tinangisukatam kanyak, Janos. Apay! Aklunak. Nagbasulak. Ngim sa pala ko matamawatan nak. Nagsapulak iti nang ibaw ingak iti riknak. Kabayatan ti kaawan mo iti danak. Saan nga umdas na itarason, Janos? No talaga ngay ayatan na. Naawatan na. Taoray sang paminsan lang ti panagkuyog ta. Inayat ka iti husto. Ngamjak pulos ni namnama kabalan naggaya maliputan. Pakawanan nak. Ang awan intensyon ko amang pasakit kan ka. Jack yung gagara tinapasama. Jack kaya tinaramid ko. Imposible! Masikugan ni Ivy. Ngam kastapay laki rason mo. Kalukwan day ta. Agsasango tayo kada Ivy. Kat agpili ka kada kami. No asino ti ikalaisam. Itata nakasangon kada ta ni Ivy. Agpili ka, Janos. No asino ti ayatan. Ti ikalaisam kada kami kin Ivy. Agsao ka. Asino kada kami kin ni Ivy. Siya kwan no iso. Sorry, Ivy. Ngam pilyak ni Virgie. Tayo so ti ayayatak. Sikat ipilyak, Virgie. Okay. Tulagan tangarudan ti kalaysata, Janos. Ni Virgie tinubya. Ngam ni Ivy ti masikaw. Nukasta. Pinagrigpon na idanwa. Ay, ha, nasikap mo day di alalaki, nukasta.
Agasem day tangay. Ngem, gunada, tagaratikit da ngamin. Ala huston, kas kaman latukak anadan umanen, makarengreng kamanen alaklakayan, tila ibagbakam. Naitib ko lang aruden jay tao, kas tapay tibakam. Agtal na ka, taamangan numangagda ka. Agpaisumat ah. Day tangamit ka tibagbagak iday. Nakakotsilaan. Ngem kasla dagraraman anak kinubyaw. Ay, hoy! Shh, shh. Ay, bastos day jabak bakitan. Kasarsaritak pailaang ngem pinanawan na kidain. Umakara kiti pagnaadan, Virgie. Mag-asawa kan iti mabiit. Agdan na kayuntun ka ni Janos. Saan ka pumanaw? Agtalinaad ka lang ditay. Apay, masakitan ka iti aramina. Tipan nakikalay ken ni Janos. Kwa, Makitam tibong ati amin ita, Ivy. Siguro, nang namnama ka asi katipilian ni Janos. Tamasikokan. Ngam saan? Siyak pailaang tipinilin. Mangipanagnak at ibagim laang tikinayat na kan ka. Iso adi mo rubeng nga ayatan tikaskan ko na. Tama na nga lilaw tumatla. O anya, ay ayatam ka di pailaang ni Janos. Pagtatak ko ng pailaang, saanan, Virgie? Naupayakan kwanan. rumbeng laang maupay ka. Maagkalauna yan kan ayat. No pagtatak ko ng pailaang tikaskan ko na. Awan ang painday siya alalaki. Umadanin ti kasariyo kan ni Janos. Wan, intun umay alawasan. Kat agsagana ka, taagdan to papananta. Sa dino, Virgie? Jonas! Agyaman naktada ka, Jade. Kunaklan o di mon patganti awis ko. Diyak kumakayat ti dumaray iti kasarno. Taklunag, aging gaitang, nasakit pa'y latinakam ko iti inaramid mo. Ngam pilitak timang pakawan kan ka, bro. Pasensya ka na, ha? Nailaw anak lang amin. Sorry talaga. Di tapay la panunutan ti may paman iti daytang. Awan ka di pa'y ni Virgie. Anyat orasan, aldawa na. Awan pa yung arod. Itay pa yung orayan mi. Anyan. Awaga mo na ati cellphone na. Naka-off mo ti cellphone na pare. Diyak makontak. Anya? Oh, tinasaya nga. Pasukon mo lang iti boarding house na. Sige, siyak lang ang timang sukon itinobyak pare. Papananta, Virgie. Agbakasyon ta iti probinsya da Nana Flavia. Anya? Ngam, kasariyo itan ka ni Janos. Agkasarlaang nga is-isa. Kas jay tirumbang iti manangan lilaw. Saan ang mapagtalkan? Ken narukop iti babae. No kasta? Saan apod no ang makikalay sa kakan kwa na? Iti anya agapo. Kita man tinaramid na. Pinagrigpon na ta. Sa kalpasan anasikugan na ka. Ngam siyak ti pinili na. Nga imbes kumaasi ka, tamasikog kakat nga rodan. Sa kalpasan na, di pa'y nakisarita ang puluskan ka. Di man la nagkidaw mat iti pamakawan kan ka. Pudno dayta, Virgie. Manipod iti naudya pa nagsasango tayo. Di na kun kinasarita apulos. Nga uri iti text wano awag la kuma. Day tangarot ka. No kasta? Napakawan na ko na, friend. Anya pingay. Kaslakabsat kan ko nakmanan. Sikat ad-ad na apilyak. Ngam jay manangan lilaw alalaki. Agyaman na, friend. Ni Janos ti umawawag. Hello? Hello, Virgie. Imbabay na.
Apay akastoy tinaramid mo. Mangilaw-lawan ka. Lading itak, Janos. Ngem kayat ko lang nga iparik na ti saam nga imparik nam kada kami iti gayam ko. Sorry. Ngem saan kan nga ay ayatan. Anya, di kag sawi tikas ta. Tamabalin ka nga idarong itikas niya nga inaramid mo. Sige padasam, Janos. Amangan no kayat mo mati maidarom. Ha? Ha? Pagparangan mi aginon dawayam ti gayam ko. Laglagi pam. Adan ebidensya, Janos. Masikugan ni Ivy. Iso di ka agsig sigurado. Anya, Sige, tadapay aramidak. Bye. Ala, agtudon. Dagiti salapay mi kini Virgie matudwanan. Anay ko. Tipatong ko. Ay na. Naigalis kan balasan ko. Ay, sus. Umay ka. Tulungan ka, tumakder. Anay ko. Diyak magatagdar na. Nagsagit tipatong ko. Ay, sus. Mabiit lang nga ron ta mga yabak iti kadwak amang pagkatkan ka. Itaray da ka lang ni di ospital tani. Masikog ka. Napukaw ti sikog mo, friend. Kasi ba't anak ko? Juan, rumbang laakasyam ti anak mo. Tawan basol na. Nga oray pinagtalikodan ti ama na. Virgie. Ala, awatin ta tinagbanagan ti anak mo, Ivy. Anya ngay, saan mo mat ngay gagara? Ay, panunutom latan analapit. Saan aparakan ka ti ubi? Agyaman ako, nay, friend. Itilikodan tinaramid ko. Ada kalatamang baybayabay kanyak. Di nagbaybayan. Mabalin ka di mat nga ramidag ti kasta. Saan to, Apolos? Talaga nagsayaat ka unay agayam. Agyaman ak matitipan ang pakawan mo itinagbasulak. No sa balilaeng, nalabit, linaksid ako nagayam. Asino ako maasaan ang mamakawan? No maminsan, talaga narikat ti mamakawan. Nga manya ngay, ket tao tayo laeng mat ang makaaramit iti basol. No ti Diyos tupay kat mamakawan, datayon tulakit din. One friend, kat iti amin a panagbidot, at dalat ta adal a mapidot. Kat agserbi nga adal kanyak day tiya na pagtang iti biyag ko. Wana Efi, kat manipod ita. Lipatan tan tinapasamak iti kalapas. Kat mga baruanan tamanan. Agpapiksa ka adagos, friend. Taasi kaswam ti panag-refume para iti board exam. One friend, promise, ikagumaak ti maadan adagos iti trabaho. Kat agyaman akmanan. Patpatgan ka unay agayam. Patpatgan ka man, Ivy. Okay, papagayam, di tanti nagibusan, ti sabali man na napakasaritaan. Dito'y darama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Kat sapay la kumata di kay tumaumang agbuyak ka nagdangag, kadagiti uploads ti pagayam yo. God bless kada kayo amin.